Noyabrniñ 28-i, selâm aleyküm, ürmetli dostlarım! Salı ve ATR telekanalınıñ yayınında Saba programmasını seyir etesiñiz. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun! Studiyada adet üzre sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Endi saat 7, Ukrainanıñ paytahtı Kiyevde, saat 8 sizde, Qırımda. Ve biz beraberlikte keliñiz bu sabamıznı başlayıq. Güzel bir saba olur, inşalla, güzel bir kün olur, inşalla. Ve onıñ güzel olması içün, elbette ki, er keske sabanı yüzünde tebessüm ile başlamağa tevsiye etem ki, bilemiz, elbette ki, soñki vaqıtları ana-Vatanımızda 100 bergen adiseler er birimizni böyle bir kederge daldırdı dep aytmağa mümkün, lâkin bu bizlerni aqiqaten de yüzümizden tebessümni soldurmasın. İlânnı bereyim, bizim yayınımızğa qoşulıñız, bizim studiyamızğa er daim bir çoq musafirler teşrif buyura, bir çoq sualler muzakere etile ve siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. 073 419 41 58 telefon nomerası yazılğan ekranlarıñızda ve 067 963 81 32. Bizlerge telefon açıñız, fikirleriñiz, tüşünceleriñiz ifade etecek işte ğayeleriñiz olsa, bizler ile bağlanıp, olarnı bu studiyada seslendirmege imkânıñız bar. Bunen beraberlikte studiyamızda er daim Skype adresi de çalışa, bu atr.tv Skype adresine dostluqqa böyle qoşulsañız, qapını biraz qaqsañız, sizlerni elbette ki qabul etip, bu studiyada Skype vastası ile körüşmege imkânımız olacaqtır. Bugün ise biz programmamız devamında endi arqamda körgen foto ile tahmin etkendirsiñiz, biz Qırım birdemliginiñ keçenleri keçirgen oturışını, toplaşuvını muzakere etecekmiz, çünki anda aqiqaten de bizler içün çoq müim sualler, meseleler köterildi ve müim qararlar alındı ki, malüm olğanı kibi, endi Qırım birdemligi böyle sıcaq telefon bağını meydanğa ketirdi ve endi andan telefonnen bağlanıp, soñki yuristler ve advokatlar ile tevsiyeler ala bilesiñiz. Ve bu aqta biz tafsilâtlıca, endi episini tarif etmeyim, tafsilâtlıca bugün musafirlerimizle bağlanacaqmız. Bizim studiyamızda bugün tek Skype vastası ile musafirler olacaq. Olar ile Qırım birdemliginiñ toplaşuvı aqqında ve alınğan qararlar aqqında muzakerelerni yürsetecekmiz. Ve adet üzre ondan evel künniñ tarihına keçmege teklif etem. Bugün noyabrniñ 28-inde Mavritaniya öz mustaqillik kününi qayd ete. 1960 senesi Frenkistan ükmünden azat etilgen soñ bu yerde Mavritaniya İslâm Cumhuriyeti ilân etildi. 1961 senesi devlet Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ azası oldı. Bir çoq diger Afrika devletlerinde olğanı kibi, Mavritaniyada siyasiy sistema turğun olmadı. Aman-aman 60 yıllıq tarihında Mavritaniya bir qaç silâlı devrimni kördi. Soñkisi tek 2008 senesi olıp, ükümge general Muhammed Ül Azizni ketirdi. Bugün de bugün Mavritaniya dünyanıñ eñ fuqare, yazıq ki, ülkeler cedveline kire, ealiniñ 40 fayızı fuqarelik seviyeden daa alçaq olğan şaraitte yaşay, işsizlik ise 30 fayıznı Mavritaniyada teşkil ete. Aslında İslâm devletleriniñ fuqarelikke dalması kim içün faydalı degen sual er kesni meraqlandırmaqta. Bunen beraber bugün, yani noyabrniñ 28-inde 1918 senesi Estoniya serbestliginiñ içün cenkni başlattı. 1918 senesi noyabrniñ 28-inden başlap Estoniyanıñ arbiy quvetleri Qırmızı orduğa Qızıl orduğa qarşı küreşmege başladılar. Zemaneviy Litvaniya territoriyası, Latviya territoriyasında da bağışlarsız anen böyle cenk yürsetilgen edi. Estoniya siyasetçileri özüniñ cumhuriyetini tizmek içün aman-aman 2 yıl Qızıl ordunen küreştiler. Öyle de maqsatlarına iriştiler. İşte, lâkin bu tek 20 yıl. Devam etti. 1940-ncı senesinde Estoniya Sovet Birligine kirdi. Şunı qayd etmeli ki, Sovetke kirgen eñ soñ devletler, Sovetlerden eñ birinci çıqqanlar oldılar. Men, işte, Pribalt devletleri aqqında şimdi sözni yürsetem. Malüm ki, Estoniya, Latviya ve Litvaniya 1990-cı senesi Sovetlerden çıqıp mustaqilligine irişmek içün çoq küreştiler. Anda da büyük, malüm olğanı kibi, adiseler, qamaçavlar, ablokalar olğan endi. Lâkin kene de olar Sovetten çıqqan birinci devletler olğanlar ki, malüm olğanı kibi, Estoniya endi Avropa Birligine 2004 senesi kirdi ve NATO azası oldı. Ve daa bir adiseni qayd etmege ister edim ki, tarihta müim, mence, adiselerden biri, Ekinci cian cenki ketken vaqıt Yüksek devletlerara birinci konferentsiya 1943 senesi bugün, yani noyabrniñ 28-inde Tegeranda başlandı, bu İrannıñ paytahtıdır. Anda Uinston Çerçill, Franklin Ruzvelt ve İosif Stalin iştirak ettiler. Konferentsiyanıñ maqsadı Almaniyanen küreş strategiyasını işlep çıqarmaq oldı. Bundan da ğayrı, bir sıra başqa meseleler de baqıldı, olar arasında Poloniya suali ve İranğa mustaqillik berilmesi. Meraqlı bir faktnı qayd etmege ister edim, İranda olıp keçken konferentsiya iştirakçilerini, yani Ruzvelt, Çerçill ve Stalinni Gitler öldürmege emir bergen eken. Lâkin bu plan kerçekleşmedi, istihbaratçılarnı tez anda yaqaladılar. Ve malüm ki, Tegeran konferentsiyasından soñ bu üç devlet yolbaşçıları Yaltada endi Livadiya sarayında körüştiler, ekinci konferentsiyanı keçirdiler, soñda soñki böyle körüşüv ise cenk bitken soñ, endi Almaniya yutturğan soñ, yani Potsdam şeerinde olıp keçti. İşte, noyabrniñ 28-i, umumen alğanda, böyle adiseler ile bizge, işte, tarihiy adiselerni, böyle adiselerni qaldırdı. Biz de bizim tarihımızğa keçemiz ve er kün biz tırışmaqtamız sizler içün qırımtatar tarihında issesini qoşqan qırımtatar, işte, edebiyatını olsun, medeniyetini, sanaatını, ilimini keñişletken, ilimini inkişaf ettirgen insanlar aqqında levhalarnı taqdim etmege. Men şimdi sizlerge Ercivan Kermençikli aqqında levhanı seyir etmege teklif etem. Bu er keske malüm olğan çoq belli qırımtatar ilim adamı, yazıcı Cemil Kermençikliniñ oğlu ola ve o da babasından ilham alaraq özüniñ ömüri devamında bir çoq şiirler yazğan edi. İşte, Cemil Kermençikliniñ oğlu Ercivan Kermençikli aqqında levhanı seyir eteyik. Belli qırım milliy şairi Cemil Kermençikliniñ oğlu Ercivan Kermençikli 1924 senesi yanvarniñ 28-nde Kezlev rayonınıñ Qızıl Çolpan köyünde doğdı. O, iptidaiy başlanğıç tasilni babasınıñ sınıfında aldı, qurucılıq institutında oqudı. 1944 senesi halqı ile beraberlikte Vatanından sürgün etildi. Bundan soñ Özbekistannıñ yañıyol qurucılıq meydanlarında üyken müendis olıp çalıştı. Ercivan Kermençikli ömüriniñ soñuna qadar aziz Qırım halqına, Vatanına ve onıñ tekrarlanmaz efsaneviy manzarasına, teren bay tarihına, medeniyetine, dülber urf-adetlerine sadıq qaldı. Ercivan Kermençikli 1994 senesi yanvarniñ 26-sında Yañıyol şeerinde vefat etti. Bir şeyni daa qayd etmeli ki, Ercivan Kermençikliniñ yaratqan şiirlerini oquğanda nasıldır bir adalet ve aynı zamanda küreş dünyasına dalıp ketkenini duymay qalasıñ. Bu işte, doğrudan-doğru şairniñ Cemil Kermençikliden oğluna keçken icaiy nurnıñ timsalidir. Cemil Kermençikli aqqında, Ercivan Kermençikli aqqında bir levhanı seyir ettik, ürmetli dostlarım. Biz ise programmamızğa devam etemiz ve endi, mence, eñ müim meselelerden ve bizim programmamıznıñ Esas mevzularına keçmek vaqıtı keldi. Eñ evelâ, elbette ki, men ilândan başlamağa ister edim. Keçenleri alğan malümatlarğa köre, Qırımda Sufyanov Enver Seydametoviç ğayıp olğan. O, noyabrniñ 21-nde işke. işke ketkeninden berli evine qaytmağan, endi o bir afta devamında ğayıp. O, Aqmescit civarındaki Kollektivnıye sadı bölgesinde yaşay eken. Kim bir de bir malümat saibi olsa, ekranda qayd etilgen telefon vastasınen haber bermege rica etile. Keliñiz onıñ ömür arqadaşı ne aytqanını diñleyik. У нас есть Савинки, Коллективные сады. Говорят, его там удерживают за какие-то долги. Ну, мне точно неизвестно. До этого я с ним разговаривала, говорю, мы кому-то должны, и он мне говорил, что у нас все хорошо, наоборот, нам должны. Elbette ki, aziz dostlarım, mına Sufyanov Enver Seydametoviç vatandaşımız ğayıp olğan Qırımda endi bir afta devamında onıñ yaqınları, aqrabaları o aqta malümatlarnı alıp olamaylar. Eger ki siz onı Aqmescit civarında körseñiz ya da belki de bu Kollektivnaya sadı yerinde körgendirsiñiz qayda olğanını, bir haber etiñiz. Biz Zaman informatsion programmalarında, ATR telekanalınıñ yayınlarında bu aqta malümatlar, telefon nomeralar, adresler berilecektir ve keliñiz, aqiqaten de pervasız ve lâqayt qalmayıq, çünki ne yazıq ki, bu işğal, Qırım işğal etilgen soñra bir çoq bizim vatandaşlarımız ğayıp oldı ve olar aqta iç bir malümat ale daa bu künge qadar belli degil ki, böyle insanlar sırasında Bütündünya qırımtatarlar kongressiniñ icra komitetiniñ azası Ervin İbragimov de bar edi. İşğal etilgen Qırımda qaçırılğan Ervin ve ğayıp olğan diger insanlar qayda? İşte böyle şiarnen Kiyevdeki Rusiye elçiligi ögünde on yedinci kere narazılıq aktsiyası olıp keçti. Tünevin bu aktsiyanıñ teşkilâtçıları bu Krımsos teşkilâtı ola. İşte bu anda ATR telekanalınıñ mühbirleri de bulunğan. Keliñiz baqayıq. Rusiye elçiliginiñ araba qapusına çañnı aks etken resim astılar. Onı qaqıp, işğal olunğan Qırımda ğayıp olğan qırımtatarları ve ukrainliler qayda dep soraylar. Nas ne çuye Rosiyska Federatsiya, ne zvajayuçı na te, şço mı kojnogo razu do neyi zvertayemos. Mınulogo protyogom faktično bільше ніж року, як ми проводимо цю акцію, ми зверталися до офіційних органів Російської Федерації і запитуємо, де люди, які були викрадені. İşğal devamında 44 insan hırsızlandı, 16 insannıñ alâ da qayda olğanı belli degil. Altı ğayıp olğan kişiniñ ceseti tapıldı. Yevgeniy Andriyuk aktsiyağa Valeriy Vaşçuk ve Födor Kostenko qayda yazısınen keldi. Födor Kostenkonı eki yıldan berli tapıp olamaylar. Это отец политзаключенного Александра Костенко, который осужден якобы за участие в Евромайдане. Федор Костенко в пятнадцатом году был похищен на административной границе. Он ехал отсюда с материковой Украины, с Киева, где давал пресс-конференцию. У него в Крыму в доме были обыски, он экстренно возвращался, и его похитили на административной границе. До сих пор ничего не известно о нем. Elmira ve Yuriy Qırımnı bir qaç kün evelsi terk etmege mecbur oldı. Olarnıñ evlerinde işğalciler tintüv keçirdi. Aytqanlarına köre, yaqın vaqıtta Qırımğa qaytıp olamaycaqlar. Aktsiyada birinci kere kelgenler, Qırımda ğayıp olğan bir qaç insannıñ şahsen bile ekenler. Ya hoçu kriçat o teh lüdâh, kotorıye propali. Ya ne hoçu, ya hoçu hot kak-to predotvratit eto isçeznoveniye lüdey. V Krımu voobşe niçego ne delayetsya. Etot fakt prosto pıtayutsa zabıt. Poetomu nado napominat ob etom, çtoby ob etom kak-to kto-to hotya bı çto-to delal dlya etogo, dlya togo, çtoby oni vernulis, eti lüdi. Potomu çto znaya liçno Umer-ağa i vidya ego sostoyaniye, ya ponimayu ego, potomu çto kto-to znayet, gde ego sın, a on prosto ne znayet, gde on, i voobşe jivoy on ili. Soñki bir yarım yıl devamında Rusiye elçiligi ögünde on yedinci kere narazılıq aktsiyası ötkerile. Bu vaqıt devamında elçilikte narazılıq köstergenler ögüne kimse çıqmadı. Teşkilâtçılar aytqanlarına köre, kelecekte de evlerine qaytmağanlar aqqında hatırlamağa devam etecekler. Viktoriya Ablâzova, İslâm Pinka, Zaman, ATR. Rusiye elçihanesi yanında ötkerilgen daa bir narazılıq aktsiyası aqqında beraberlikte levhanı seyir ettik, ürmetli dostlarım. Biz ise programmamızğa devam etemiz ve tünevin işğalciler mahkemesi Tabligi cemaat davası boyunca yaqalanğan Arsen Kübedinovge apiste tutuv müddetini devam ettirdi. Bu aqta advokat Cemil Temişev bildire. Mabusnı eñ azı kelecek sene fevralniñ 27-sine qadar apiste tutacaqlar. Arsen Kübedinov ve daa eki qırımtatarnı oktâbrniñ ekisinde Tabligi cemaat teşkilâtı bölügini qurğanında şeklep yaqaladılar. Olardan biri Seyran Mustafayevge ev apisi ükümi çıqarıldı. Keliñiz advokatlarnıñ ne aytqanını diñleyik. Я настаивал на том, чтобы избрали меру пресечения в виде домашнего ареста. Как и ожидалось, суд удовлетворил ходатайство следователя и продлил срок содержания под стражей в отношении Кубединова. Данное постановление будет мной обжаловано. К сожалению, по такого рода делам суд практически всегда становится на сторону ФСБ. Я это объясняю тем, что он не дает показаний, вот, показаний в отношении других. Вот. И содержание под стражей можно расценивать как способ оказания давления. Я считаю, суд не должен, рассматривая вопрос о продлении срока содержания под стражей, принимать во внимание то, что дает показания мой подзащитный, либо нет. Qırımda ise bir kişilik narazılıqlarda iştirak etken insanlarğa işğalci polis hadimleri memuriy protokollar ketirmege devam ete. Bildirgenine köre, vatandaşlarımız sanki dersin işğalciler şimdi bu bir kişilik narazılıq aktsiyalarını teşkil etken insannı qıdıra ekenler. İşte, tünevin Qarasuvbazarda yaşağan qırımtatarına memuriy protokol ketirgenler, onı işte imzalamağa qarşı çıqqan. Bu aqta vatandaşımız ne bildire, diñleymiz. Я отказался об, от этого протокола. Я сказал, я не буду подписывать этот протокол. Это, говорю, вообще не соответствует тому, что это было. Это был э, одиночный пикет, и это было волей, лично мое волеизъявление. Я вышел туда на пикет, и чтобы показать да, несогласие с тем, что проводится, проводится в Крыму. Сотрудник э, полиции меня попросил расписаться в протоколе, сказав, что вы можете написать, что вы не согласны с фабулой этого протокола. Я как бы сказал, я в общем, говорю, не согласен с этим протоколом. И я здесь, говорю, не буду подписывать ничего. Я лично сам вышел э, на трассу Керчь-Симферополь и стоял с плакатом «Крымские татары не, не террористы». Это мое личное изъявление. Как бы я, как мусульманин, мне не безразличен да, наш джемат. Что я скажу Аллаху Субхану Ва Тааля, да, когда мне задан, да, будет вопрос, где идет, да, притеснение мусульман, а что я сделал, да? Я просто сидел, смотрел новости или что-то тому подобное. Я сделал определенный шаг, который может быть маленький, да, но какую-то, может быть, этот, э, какую-то долю, какой-то вклад в наш джемат, да, принесет. Malüm olğanı kibi, bundan evel bir kişilik narazılıqlarda iştirak etken 8 qırımtatarı polis bölüklerine çağırıldı. Bunı advokat Emil Kurbedinov tünevin bildirdi. Olarğa qarşı memuriy işler endi başlatılğan. Oktâbrniñ 14-ünde Qırımnıñ farqlı köşelerinde faaller Qırım musulmanlarına qarşı yapılğan repressiyalarnı toqtatmaq talabı ile bir kişilik narazılıqlarğa çıqqan edi. O künü 49 insan tutulğan edi. İşte, Emil Kurbedinov ne ayta, diñleymiz. Несмотря на то, что это были одиночные пикеты, таким образом пытаются, я не знаю, э, привлечь людей, которые вообще, не нарушая закон, вышли и выразили свое мнение. Э, о дне судебного заседания будет дополнительно сообщено в этом районе. Правоохранительные Biz şimdi, ürmetli dostlarım, advokat Leylâ Gemeci ile bağlandıq telefon vastası ile, onı selâmlamağa imkânımız bar. O bizlerge bu berilgen povestkalar aqta malümatlarnı berecektir. Alo. Alo, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Nasılsıñız, Leylâ hanım? Çoq sağ oluñız, bekleymiz. Leyla hanım, soñki malümatlar ile bizlerni tanış ete bilesiñiz ki, mi? Malüm olğanı kibi, tünevin daa bir qaç vatandaşımızğa bu poveskalar kele. Bu aqta nasıl malümatlarıñız bar? Да, на сегодняшний день роздано уже не один десяток повесток, и эти повестки раздаются по всему Крыму. Мы выбрали такую тактику, что мы игнорировали эти повестки, игнорировали, естественным образом, законным способом, так как эти повестки не соответствовали установленной форме. И тогда правоохранители перешли, скажем так, к другому способу. Они на местах составляют протокол об административном правонарушении и уже готовые протоколы приносят людям и вручают эти готовые протоколы под роспись, либо при понятых, если люди отказываются принимать эти протоколы. Так как протоколы составлены в нарушение закона, они составлены в отсутствие лица, и при этом не разъясняются права людям, не разъясняются элементарные нормы, которые предусмотрены административным законодательством. У нас уже на руках есть два дела по Джанкойскому району. Такой нонсенс, эти административные дела более чем на 100 страниц. Там есть скриншоты со страниц в Фейсбуке, идет привязка к тому, что вся эта акция, одиночные сети, одиночные пикеты спланированы общественным объединением «Крымская солидарность». Приводятся скриншоты каких-то переписок из социальных сетей. И на основании всех вот этих скриншотов сделано заключение о том, что организатором одиночных пикетов выступило объединение «Крымская солидарность». Что, конечно же, не совсем вяжется с реальностью, потому что «Крымская солидарность» — это такое большое объединение, которое формально, а, никто, ну, которым никто конкретно не руководит. Есть координатор, который решает вопросы общего характера, социально-бытовых вещей касательно семей политзаключенных, но не является координатором каких-то акций или каких-то мероприятий в Крыму. Leyla hanım, siz nasıl tüşünesiñiz, bu şimdi Krımskaya solidarnost teşkilâtına bir basqı olaraq yapılamı? Ve bu alda eger ki vatandaşlarımızğa şimdi böyle protokollar ile evlerge kelseler, ne yapmalı vatandaşlarımız? Ну, это действительно Крымская солидарность, она представляет такой большой общественный интерес. И Крымская солидарность заявляет уже о себе на международном уровне. И, естественно, это не может нравиться властям в Крыму. И Крымскую солидарность пытаются привлечь, скажем так, ну, к ответственности и пытаются таким образом потушить активность этого общественного объединения. Но, несмотря на это, люди должны понимать, что вся их активность, она только лишь показывает то, что в Крыму нельзя таким образом вести себя в отношении людей. Нельзя нарушать права человека, которые установлены, которые приняты государством, которое осуществляет свою власть в Крыму. Самый главный посыл должен быть людям заключаться в том, что люди не должны бояться ни повесток, ни протоколов об административном правонарушении, и они должны смело отстаивать свою точку зрения. Leyla hanım, eger ki vatandaşlarımızğa şimdi uquq qoruyıcılar böyle protokollar ile kelse, vatandaşlarımız ne yapmalı, advokat olaraq ne tevsiye etesiñiz? Ну, естественно, при получении таких протоколов в первую очередь нужно консультироваться с юристами и с адвокатами, которые смогут выстроить определенную позицию защиты. Я не думаю, что позиция защиты будет эффективна, потому как мы уже были свидетелями, неоднократными свидетелями проведения административных и уголовных процессов в Крыму, и мы знаем, чем они все заканчиваются. Но, тем не менее, позиция должна быть выстроена, и люди должны понимать, как происходит защита в судах. Более того, мы сейчас формируем группу гражданских, скажем так, волонтеров, которые готовы обучаться и представлять интересы этих людей в судах. И на наше предложение откликнулось большое количество людей. И эти люди готовы обучаться, готовы отстаивать права своих соотечественников в судах и готовы продолжать отстаивать свою точку зрения в Крыму в целом. Çoq sağ oluñız biz ile bağlanğanıñız içün ve malümatlar ile tanış etkeniñiz içün. Biz ile Allah razı olsun. Telefon vastası ile advokat Leylâ Gemici bağlanğan edi, ürmetli dostlarım, ve aytqanına köre, şimdi bu povestkalarnı ketirgen işğalciler Qırım birdemligi teşkilâtını qabaatlaycaq olarlar, sanki, işte, taptılar, dep aytmağa mümkün, özlerce, işte, teşkilâtçını Qırım birdemligi dep aytalar şimdi bu piketlerni teşkil etken teşkilât olaraq. Aqiqaten de büyük aqsızlıq, büyük adaletsizlik ki, vatandaşlarımız özcesine özüniñ narazılıqlarını böyle bir kişilik piketler ile köstermege istediler ve ayrı yerlerde ve Rusiye qanunını bozğan areketler iç yapmadılar, lâkin buna baqmadan bu işğalcilerni, ne yazıq ki, toqtatmay. Tedbir olaraq uquqçılar qırımlılarğa tıntuv ve yaqalanuv, ürmetli dostlarım, devamında ne yapmaq kerek olğanını añlatıp, öz tevsiyelerini azırladı. Onı qırımlılar er vaqıt yanında tutmaq kerek, deyler. Bunen beraber, uquqiy yardım bermek içün gece-kündüz çalışqan telefon bağı endi açıldı. Böyle qararlar Krımskaya solidarnost, Qırım birligi toplaşuvında alınğan. Keliñiz diñleyik, soñra Qırım birdemligi teşkilâtınıñ azaları ile subetleşecekmiz. Эта памятка, она будет в виде, в ламинированном виде, вот, ее можно будет носить в паспорте, то есть каждый из нас вот так в карман ее положит и при ситуации может достать, посмотреть и вести себя соответственно. Я хочу сказать, чтобы вы были внимательны во всех своих правоотношениях с кем бы то ни было. И прежде чем у кого-то что-то просить, с кем-то встречаться, с кем-то заключать какие-то договора, подписывать бумаги, вы сначала проконсультируйтесь с юристами. Server ağa Mustafayev biz ile bağlandı, Qırım birdemligi teşkilâtınıñ azası, koordinatorı. Allo. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun, Server ağa, nasılsıñız? Sağ oluñ, şükür Allağa, yahşımız. Server ağa, mına biz. Bugünki sabanı da taptıq, aman-esen. Allağa şükür. Server ağa, mına şimdi biz beraberlikte Qırım birdemligi ötkergen toplaşuv aqqında küçük bir levhanı seyir ettik. Toplaşuvda eñ müim nasıl sualler muzakere etildi? Endi eñ müiminden bir qaç tanesini seçmege ister edim. Elbette, bu birinci Allah rahmet eylesin Veciye Kaşka bitamıznıñ hatırasını añdıq, dua oquldı ve ondan ğayrı bir-eki söz bu bitamıznıñ halqqa ketirgen faydası ve olğan örnegi tasdıqlandı. Ekinciden, bu, ebette, açılğan gorâçaya liniya, yani bütün halqımızğa bolğan vaziyetinde nasıl yardım ete bileler uquqçılar, advokatlar, bu liniyası açıldı. Çünki daima, er zaman birisiniñ haberi yoqtır, kimge yarın kelecekler ya da kimge bugün kelecekler. Onıñ içün onday bir ayrı seçilgen bir nomera olsa ya da ayrı seçilgen bir yer olsa, qayda mülkün her bir insanğa nasıl vaziyette qalmasa da telefon açıp da tez vaq tezce sualine bir cevap tapmağa. Ve daa ne laflar oldı, elbette, eşitildi, bugün de bugün apishanede oturğan mabüslerimizniñ qorantalarınıñ esas problemleri ya da esas bir sualleri ya da andan kelgen bir mektüpler, haberler bütün halqımızğa bu laflar da elbette boldı. Server ağa, men daa bilem ki, Uquqçılar Qırım birdemligi toplaşuvında qırımtatarlarğa tıntuv ve yaqalanuv bir devamında ne yapmaq kerek olğanı aqta bir, işte, şeadetnameler, bir cedveller bergenler. Bu cedvellerde, bu kâğıtlarda ne yazılı ve ne aytıla? Bir daa añlamadım, qaysı cedveller? Uquqçılar, eger ki bir de bir vatandaşımıznıñ evinde olsun. Eşitmeyim. Alo, eşitesizmi? Aha, aha, şimdi eşitem, evet. Eger ki bir vatandaşlarımızdan evinde tintüvler ötkerilse, bir areketler olsa ki, olarğa şimdi bir kâğıtlar darqatqanlar, doğrumı, özüni nasıl alıp barmağa? Bu aqta malümatlarıñız barmı? Ebet, bu goryaçiy liniya açılğan meselede, ondan ğayrı, ondan bir cedvel diycemiz, bir pamyatka olaraq, ufaq bir levha azırlendi, levha diycem, işte ondan bir pamyatka, kâğıtçıq azırlendi. Bu kâğıtnıñ er bir insan daima yanında taşıy bile, çünki, añlaysıñ, bayağı vaqıtten belli halqımıznıñ başına bu türlü imtianlar tüşe ve bazı bir şeyler endi kerçekten de çoq kereler hatırlandı, amma şu bolğan vaqıtında ya da apansızdan kelip çıqqan vaqıtında ya da toqtatqan vaqıtında insanlarnıñ, adamlar biraz şaşmala. Elbette, buña ne qadar azırlenseñ de, daima azır tügülsiñ. Çünki seni dünya baqışıñ, seni fikirleriñ böyle işlerge bir vaqıt azır olmay. Çünki bizim yaşayışımız bunen bağlı tügül. Ne de olsa, böyle bir pamyatka, elbette, er zaman qoluñ tübünde olıp, esas suallerge ya da esas olğan bir tintüv vaqtında olamı, ya da sorum olğan vaqtında olamı, suallerge cevabını berecek. Ve eñ qolaylısı, eger nomerni unutsañ, bu nomer de onıñ üstünde bar. Ve olarnıñ arasında, menimce, eñ müimi ne? Bir şeyde şübelenseñ, bir şu kelgen, keçirilgen tintüv olamı, sorum olamı, şu vaziyetiñde şaşmalamayıp, bir yerge imza qoymaysıñ, birsige bir şey söylemeysiñ ve özüñi haqqıñı, yani advokat ile bu sorumını ya da tintüvni keçirmege daima soraştırmağa kerek. Ondan ğayrı bir şeyge aytmayıp, qol qoymayıp, imza qoymasañ, menimce, bu eñ yahşı yardım. Mına, siz şimdi ayttıñız, toplaşuvda muzakere etilgen eñ müim suallerni, mına, seçip aldıñız, ayttıñız, eñ müim, siziñ tüşünceñizge köre. Men olardan sıra-sıra tafsilâtlıca ögrenmege ister edim. Birinciden, bu gorâçaya liniya dep ayttıñız. Bu gorâçaya liniya şimdi anda kim çalışa ve nasıl etip insanlar bağlanacaqlar? Gece-kündüz çalışacaqmı ya da ayrı bir vaqıtlarda? Anda nasıl sualler ile muracaat etmege mümkün? Elbette, asılında bolğan fikirler boyunca bu liniya, bu telefon arqalı daima, er zaman 24 saat sutkada ya da yedi kün aftada mülkün telefon açıp sualiñe cevapnı tapmağa. Fikir boyunca şay. Amma em inşallah öyle de şay olur, amma añlamağa kerek, bugün de bugün, birinciden neden çıqtı bu laf? Çünki, aytqanım kibi, endi bu vaziyette bütün halqımız oldı ve haberiñ yoqtır, yarın burskün ya da bugün qaydan telefon açacaqlar ya da qayda bu yardım, acele yardım kerek olacaq. Ve bu böyle bir ideya peyda boldı. Amma, elbette, uquqçılarnıñ ve advokatlarnıñ sayısı nasıl olsa da, doğru baqmağa kerek, amma yetişmey bugün. Ve bu bütün telefonlarğa bekim de bazı bir momentlerde cevap berip olurmaz. Amma bu mahsus yapılğan şey olmaz, bu tek ondayın sayısı, uquqçılarnıñ ve advokatlarnıñ sayısı az olğanı içün ola bile. Amma bu meselede kenece Qırım birdemligi ebette halqına teklif ete, aramızdaqı olğan uquqçılar ya da advokatlar özünde belkim birinci yılı, ekinci yılı, üçünci yılı küç tapamayıp ya da vaqıt tapamayıp olğan olsalar, bugün de bugün çaresi olğanlar mutlaqa qoşulmağa kerekler. Bugün de bugün bularnıñ arasında Lilâ Gemeci, Rustem Kelâmov ve diger endi o eşitilgen, bilingen advokatlar ve Emil olamı, Cemil olamı, bilmeyim, Mamet ağa olamı ya da Ayder Azamatov olamı ve digerleri bugün de bugün olar sözdeler. Bugün de bugün olar televizorlarnıñ ekranlarında köre bilemiz. Amma olar, olarnıñ yanına daa da qoşulsa yahşı olur edi, ebet. Yani siz diger advokatlarnı da bu işke celp etmege isteysiñiz, doğrumı? Ebet, ebet. Ya mına, aqiqaten de, bugün de-bugün siz nasıl tüşünesiñiz, nasıl sualler ile şimdi bu telefon bağlarğa vatandaşlarımız muracaat ete, nasıl sualler eñ müim köterilmeli? Bu tintüv olğan vaqıtta özüni nasıl alıp barmalı ya da ne meraqlandırmalı mına vatandaşlarımıznı ve ne, nasıl sualler ile muracaat etilmeli bu sıcaq bağğa? Birinciden men böyle aytar edim belki, elbette, endi tintüv keçirilgen vaqtında asılında körgenimizge köre telefon açıp eşittirseñ bu eñ yahşısı da. Çünki asılında olar kirgende er şeyin yasaq eteler, er şeyin tartıp alalar. Onıñ içün Alla bersin tintüv vaqtında de bu telefon açmasını. Amma qonşuları ya da tanışları bu bolğan bir tintüv olamı, ya da bolğan bir haqsızlıq olamı körseler, bu telefon ile qullanıp haber etmege eñ azdan mümkün. Böyle yerde böyle bir şey oldı ve bu uquqçılar, advokatlar endi çaresine köre seslendirmege talap etecekler. Çaresine köre birinci uquq yardımını, haberini, cevaplarını bermege yardım etecekler. Ondan da ğayrı, elbette, hayatımızda mektepte ola, çalışqan yerimizde ola, bazarda ola, türlü bir sorumlar ola ya da tintüvge oşağan bir haqsızlıqlar ola. Bu vaziyette insanıñ telefon açamı, ya da qonşusı, ya da yanındaki körgen bir şaatı telefon aça bile ve haberdar eyley bile. Ve neden yardım ete bilgenceğini bir kereden eñ azdan tasdıqlap, uquqçıdan cevabını ala bile. Ve bu yerde siziñ aytqanıñız kibi, bu pamyatka degen şeyler, kâğıtlar da çoq kelişikli ola. Anda ne yazılı ve ne içün er birimiz olarnı özüniñ yanında taşımalı? Şu mana bu şunda açıqlağan suallerime birinci cevaplar. Qısqa-qısqa, ondayın bek qolaylı, anda ondayın bir yuridik terminleri yoq, anda ondayın bir saife-saife yazılğan ne yapmağa kerek, qayda barmağa, qayda yazmağa, öyle şeyler elbette yoq. Bu şeylerni adam şondayın tüşken vaqtında, öyle vaziyetke tüşken vaqtında, elbette episini em oqup, em añlap, em yapıp bolamacaq. Anda eñ qolaydan birisige bir şey aytma, Bir yerge bir imza qoyma, ya da seniñ haqqıñ bar telefon açmağa, ya da seniñ haqqıñ bar özüñe bir uquq uquqçı ya da advokat qullanmağa. Mana bu esas fikirler açıla. Ve elbette telefon nomerası bar, kimge telefon açmağa mümkün. Çünki adam öyle bir vaziyette tüşse, Unuta, kimge telefon açmağa kerek edi. Ya da nomerasını unuta, ya da daa bir şey ola. Ya da Alla saqlasın, öyle bir vaziyette olsa, telefonnı tartıp alsalar ve bütün telefon nomeraları onda tartınıp alınsa, o zaman bu kâğıtnı alıp, bu telefon nomerasını tapa da, ya da qonşusından, ya da bir tanışından, ya da keçken bir insandan telefon sorap da, bu telefon arqalı telefon açıp, özüniñ suallerine cevap tapa bile. Server ağa, sağ oluñız, böyle tafsilâtlıca şekilde bu alınğan qararlarnı aydınlatqanıñız içün ve men qısqadan da diger suallerge de keçmege ister edim ki, mence, olar da pek müim. Bu şimdi biz bilemiz, keçen sefer Qırım birdemligi toplaşuvı olıp keçken vaqıt, soñradan bu mekânnı bergen vatandaşımızğa qarşı, ne yazıq ki, basqıntılar olmağa başladı. Şimdi Qırım birdemligi toplaşuvlarnı keçirmege Havflı degilmi ve siz bunı tedbir olaraq ne yapasız? Sağ oluñız sualiñizge. Elbette, endi soñu üç-dört yıldan belli. Bu tek Qırım birdemligi degil de, asılında özüni, er bir insannıñ özüniñ narazılığını ya da raatsızlığını areketten degil, sözden bile bildirmege kerçekten de bir Şübeli şey, çünki bu sözlerniñ ya da bu areketlerniñ artından seni çaqa bile satqınlar, seni, saña bir haqsızlıq yapa bile militsiya hadimleri olamı ya da daa birisiler. Ve bu birinci künlerinden belli bar edi, belli edi. Amma bu halqımıznı, cesür yürekli bir halqımıznı elbette toqtatmadı. Halqımıznıñ arasındaki olğan perverler, Ondayın bir yigitlerimiz ve bitalarımız. Allah rahmet eylesin, Veciye Kaşkanı unutıp olamaysıñ ale daa bu künleri ve unutılmaz elbette mutlaqa. Bu insanları toqtalmadı ve bugün de bugün Qırım birdemligine kösterilgen haqsızlıqlar ya da yapılğan bir zulümler elbette toqtatmaq içün bu areketni yapılğan bir şeylerdir, amma inşallah toqtatmaz. Ve bugün de bugün köremiz toqtalmadı ve toqtalmağa niyet yoqtır. Ne içün deseñiz, men bu sualni berem, şimdi sizden evel studiyamızğa advokat Leylâ Gemici bağlanğan edi ve aytqanına köre, şimdi bir kişilik narazılıqqa çıqqan vatandaşlarımıznıñ evine povestkalar kele, uquq qoruyıcılar, işte, protokollarnen kele ekenler evlerge imzalamaları içün ve onıñ aytqanına köre, şimdi olar Teşkilâtçını çoq vaqıttan berli qıdıra ediler ve sanki dersiñ şimdi teşkilâtçı olaraq Qırım birdemligi teşkilâtını qabaatlamağa tırışalar, sanki dersiñ bunı Qırım birdemligi teşkil etken. Siz buna nasıl qıymet kesesiñiz? No, endi buğa birinciden külip añlamağa mülkün ya da eşitmege mülkün böyle bir bağlandırğanları. Amma, ebette, Qırım birdemligi Bu bolğan piketler olamı ya da bu bütün Qırımdaki bolğan vaqialarnı daima köz ögünde tutıp, SMİ arqalı tasdıqlamağa talap ete. Ve elbette, buğa baqsañ, bu piketlerini er bir açıqlağan insannı bu piketçiklernen bir bağını körmege mülkün ya da bağlandırmağa mülkün fikiriñde. Amma kerçekten de o şaymı, şay dügülmi, bu kerek, eger uquqçı taraftan baqsañ, uquq taraftan baqsañ, buğa kerek bir faktlar, yani bir dokazatelstvo kerek. Bu şeyler bolmasa, bu tek boş laflar. Amma Qırım birdemligi, ebette, bu aktsiyalarnı saya doğru ve olarnı açıqladı, açıqlay ve açıqlacaq. Ve olğan, çaresine olğan köre aktivistler, insanlar yanında olacaq daima. Meselâ, bu, bu piketçiklerniñ, diycemiz, advokatları bu Emil, Edem, Lilâ ve digerleri olacaq. Ve bu advokatlar Qırım birdemliginde de iştirak eteler. Bunen olsa bütün bağımız, elbette bağımız bar. Yadi bu, yani bu insanlar Qırım birdemligine kelip de, anda da özüni iştirak etseler, bunen bağlandırmağa isteseler, elbette aysa bütün halqımız bütün bolğan vaqialarda iştirakçılar. Bu yaqın künlerinde, keçken aftası qapatılğan Bekir aga Degermenci, Keçken seferi birim Qırım birdemliginiñ körüşüvinde o da iştirak etken edi ve ondan ğayrı başqa körüşüvlerde de iştirak etken edi. Yani onı da endi bağlandırayıq, aytayıq, ana o öyle anda yalan olsa da aytılğan işte resmiy olarnıñ boyunca resmiy olğan malümatqa köre bir haqsızlıq yapqan insanlar eken, bir şey eken dep, olarnı da endi mana Qırım birdemligi böyle şeyler yapa eken, böyle şeylerge azırlıy adamlarnı eken dep bağlandırmağa da mümkün. Amma biz köremiz, bu halqımıznıñ başına yapıştırılğan bütün bu yarlıkler diycemiz, endi bugün şay demeye de mümkün, bütün bu haqsızlıq, yalannı nasıl isteseñ öyle de yapıştıra bereler, kimge isteseñ. ATRge olamı, Qırım birdigimligine olamı ya da Mecliske olamı, men şay körem. Çoq sağ oluñız, Server ağa, biz ile bağlanğanıñız ve işte soñki adiselerni açıqlağanıñız içün. Allah razı olsun, sağ oluñız. Biz ile Bağçasaray şeerinden Qırım birdemligi teşkilâtınıñ koordinatorı Server ağa Mustafayev bağlanğan edi. Biz şimdi daa aza Server bey Çolakçik ile bağlanmağa tırışacaqmız. Bugün serverler yayınımız oldı ve aqiqaten de vatandaşlarımızğa büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. Server ağanıñ eñ baştan aytqanı kibi, Qırım birdemliginiñ toplaşuvında vefat etken Veciye Kaşkanı dua ile añdılar. O, noyabrniñ 23-nde malüm olğanı kibi, rus silâlı quvetleri onı yaqalamağa istegeni vaqıt yaramadı. O, acele yardım arabasında can berdi. Veciye Kaşka 83 yaşında edi. O, birinciler sırasında Qırımğa avdet olğan, onı üç kere Vatandan sürgün ettiler. Adliyeciler Veciye Kaşka qorantasına uquq qoruyıcı organlarına muracaat etip, küç qullanğan insanlarnı cezalamağa talap etmege teklif eteler. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yevmiddin. Veciye Kaşka, бабушка, которая всей своей жизнью яркий пример нашего народа, мирной борьбы и мирного сопротивления именно в истории нашего народа. Эта бабушка, несмотря на свой возраст, несмотря на свое здоровье, она не останавливалась и продолжала до последних дней свою борьбу за права и интересы своего народа. На маленькую хрупкую бабушку, я так понимаю, там было насилие в отношении ее тоже. То есть это явные должностные преступления. Поэтому я считаю, что мы не должны сейчас просто промолчать, повозмущаться, потому что в этой стране именно силовики, им совершенно безразлично ваши вздохи, ваши возмущения. Но вот бумага, жалобы, судебное разбирательство, вот эти тяжбы, это хуже всего для них. Eski Qırımdan Server bey bizle bağlandı. Alo. Alo, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Çoq memnünim sizni körgenime. Allah razı olsun, biz de. Server ağa, mına şimdi biz laf ettik diger Server ağanen ve işte Qırım birdemligine yapılğan basqılar aqqında laf ettik. Siz de böyle tüşünesiñizmi? Şimdi malüm olğanı kibi, Qırım birdemligi Qırımda çalışqan ve aqiqaten de vatandaşlarımızğa er taraflama destek, yardım köstergen ve yapılğan episi basqıntılarnı aydınlatqan teşkilât ve qurumlardan biri. Bu halq qurumı dep aytmağa mümkün. Lâkin nasıl tüşünesiñiz, şimdi işğalciler oña qarşı basqılarnı yapamı aqiqaten de? Aqiqattan şimdi Qırımdaki olğan vaziyeti pek qıyın. Bu vaziyetni dünyağa çıqarıp köstergen bu Qırım birdemlik bir teşkilâtı. Onıñ içün bu akimiyet tarafından. Alo. E-e, buyurıñız, eşitem. Ve akimiyet tarafından, elbette, er bir Qırımdan çıqqan ses, o, olara lâyıq degil. Bunıñ içün olar çalışalar bu sesni qapatmaq içün, bu Qırımdan bir haberler çıqmasın dep. Ve men bilesem, aqiqattan Qırım birdemligine o teşkilâtqa bir basqıntılar kete ve olacaq. Bu alda mına siz keçenleri Qırım birdemligi toplaşuvında iştirak etkensiñiz, yañlışmasam, doğrumı? Ya, doğru, iştirak. İştirak ettiñiz bu toplaşuvda ve siz, böyle aytmağa mümkün, canlı şaatsıñız ki, bu teşkilâtnıñ aqiqaten de em de azası olaraq iç bir qanunsız areketler yapmağanını. Mına toplaşuvda iştirak etkenizdiñiz, nasıl eñ müim şeylerni qayd eter ediñiz ve bu alda sizce ne yapmalı? Birinciden, eñ müim suallerinden biri bu toplaşuvda köterilgen, bu şimdiki bizim mabüs, mabüslerimiz azaplarnı çekken ya da bir SİZOda oturğan, olar aqqında bir malümat halqımıza bildirmek içün ya da qorantalarında bir malümat olğanı içün vaziyetleri aqqında. Bu eñ müim, çünki bu insanlara eñ qıyın, olar halqtan biraz uzaq, er daim olar aqqında bir haberlerimiz yoq. Ekincisi ise, inşalla, Server ağamız ayttığı kibi, bir hatırlama halqa peydalandı. Bu aq-uquq esas qaideleri, eñ birinci qaideler halqımızğa, eger vatandaşlarımıza birisi kelse, özüni nasıl tutmağa kerek, ne yapmağa kerek, nasıl areketler yapmağa ve yapmamağa. E. Sizce, bugün bu bizlerge nasıl yardım ete bile? Aqiqaten de bir de bir şeyler ötkerilgeni vaqıt, bu bizlerge nasıl etip bir emiyetni kösterip yardım ete bile ve nasıl sizce bunen qullanmalı? Aslında, bu pamyatnikalarnı qaydan almalı şimdi? İnşallah, bu hatırlamalarnıñ faydası olacaq. Çünki çoq zaman insan öz-özüne daa yaman şey yapa. O biraz saa aq-uquq saasında bir zayıflıq çeke insanlar, şunıñ içün olar yapqan areketler soñ olara daa qıyıncılıq ketireler. Birinciden, bu hatırlama bunı köstere, nasıl özüni tutmaq kerek. Misal içün, parmaq izlerini bermemek kerek, küçük ya da fotoresimni, insannıñ haqqı var bu şeylerni bermemek. Ya da bir ne kişine telefon açmaq. Bu bütün insanlarnıñ haqqıları, amma er kes bunı bilmey. Onıñ içün bizim ğayemiz bunı bildirmek. Halqımız biraz azıq olsun. Server bey, ya qaydan almağa şimdi bu hatırlamalarnı, kimden almağa? Mına biz, bizni şimdi vatandaşlarımız seyir ete, olarda birinci sual mence peyda ola, Maña da kerek, qaydan alayım? Misal içün, internet saifesinde o malümat çıqacaq ve kelecek Qırım birdemligi toplaşuvında o hatırlamalar olur ve men bilesem, aktivistlerden halqımıza dağıtılacaq. Qırım birdemligi toplaşuvları asılında, umumen alğanda, onıñ maqsadı nede ve ne qadar sıq körüşesiñiz biri-biriñiznen? Elbette, öyle bir açıq toplaşuvlar ayda bir kere keçe. Biz yuristlerni davet etemiz, diger insanlarnı davet etemiz. Amma o insanlardan biz bundan ğayrı da körüşemiz sıq-sıq, çünki dostlaşamız, bu Qırımdaki olğan vaziyetni tüşünemiz, laf etemiz. Alo. E, eşitem. Çoq sağ oluñız, Server bey, biz ile bağlanğanıñız içün ve malüm olğan adiseler ile, ümüt etem, endi Qırım birdemligi saifesinde biz ögrenermiz, doğrumı? İnşallah, bu malümatlar olacaq. Eyiliklerde körüşkence, sağ oluñız. Allah razı olsun. Biz ile Eski Qırımdan şimdi Server bey Çolakçik bağlanğan edi, o da Qırım birdemligi teşkilâtınıñ toplaşuvında bulundı, azalarından biri sayıla ve aytqanına köre, şimdi yaqınlarda Qırım birdemligi teşkilâtınıñ Facebook saifesinde peyda olacaqtır, ürmetli dostlarım, bağlar. Avropa parlamentiniñ deputatları ise Rusiyeni PAREge qaytarmaq qararını baqqanı vaqıt demokratik qıymetlerini ayaq altına alğan. Bunı Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz bildirdi. Keçen afta o Kopengagende malüm olğanı kibi ötkerilgen Parlament Assambleya toplaşuvında iştirak etti. Anda Rusiye vekiliyetlerini yañıdan tiklenme meselesi köterile şimdi, işte Rusiyeden sanktsiyalarnı çıqarmaq ve Rusiyeni toplaşuvğa qaytarmaq içün meselesi köterile. İşte bunı eşitken ve bilgen keçenleri azat etilgen Ahtem Çiygoznıñ fikirine köre, tecavuz memleketi Avropa parlamentiniñ deputatlarını satıp ala bilgendir, dep aytqan. Baqayıq. Учитывая, что Россия везде дешево покупает всех, можно предполагать, что точно так же ряд депутатов продались банально. Иначе идут украинские делегации, представители докладывают о массовом, массовом терроре на территории Крыма, об убийствах, о войне, об открытой агрессии России на Украине, на востоке Украины. А они все равно поднимают руку в поддержку, значит, обсуждения того, чтобы вернуть Россию в ПАРЕ. Degen böyle izaatnı bergen Milliy Meclis reis muavini Ahtem Çiygoz. Ürmetli dostlar, biz ise yazıq ki, endi programmamıznı yekünlemek mecburiyetindemiz. Bugün biz programmamız devamında keçenleri Qırımda ötkerilgen Qırım birdemligi teşkilâtınıñ alğan qararlarını muzakere ettik ve aqiqaten de menim tüşünceme köre bu çoq müim ve çoq kereklidir. Endi yaqın vaqıtlarda siz em Facebook saifesinde, em ATR telekanalınıñ yayınlarında soñki malümatlar ile tanış olıp ve bu hatırlamalarnı qaydan almağa, telefon nomerası nasıl olacaq ve nasıl etip anda telefon açmağa meselelerini ögrene bileceksiñiz. Aqiqaten de Qırımda yüz bergen bugünki vaziyetler büyük diqqatqa lâyıqtır. Lâyıq degende, işte, yani pek kerek bularğa diqqat ayırmağa ve bularnı aydınlatmağa. Men ise programmamnı yekünlegen vaqıtta kene de ilânnı bereyim, Qırımda Sufyanov Enver Seydametoviç ğayıp olğan, rejissörlarımız şimdi onıñ fotosını ve telefon nomerasını kösterecektir. O, noyabrniñ 21-inde işke ketkeninden berli evine qaytmağan. O, Aqmescit civarındaki Kollektivnıye sadı bölgesinde yaşay eken. İşte. Bir de bir malümatları olğan episi vatandaşlarımıznı ekranlarıñızda körgen telefon nomerası ile haber etmege rica etemiz. Aqaten de keliñiz beraberlikte birligimizni böyle şekilde köstereyik ve eger ki biriñiz Enver bey Sufyanovnı körgen olsa, telefon açıñız, malümatnı bildiriñiz. Siziñ destegiñiz halqımız içün çoq Müim. Saba programmasını bir saat devamında seyir ettiñiz. Studiyada sizler içün men Gülsum Halilova çalıştım. Şimdi Alime Aliyeva soñki haberlerle sizlerni tanış etecek. Ayrılmañız.